Kiombe kia bari mukianatia orosagi rwa Nyamira bakoragwa na executive secretary Evans Obiri nigo becokirie na kuboria serikali kurigereria buya ing'ana ya gisemi cia busa iyo serikali yaribu na chibesa cyo gwakanira abarokigwa chikeigwe kuro gishiringi chiribu 22 guika chishiringi chiribu 15 onemo kokwana na bararia ase ya bisiaye boigo niganyara kabaga kuboria omuwasiri w'ekitemi omosike Julius Migosi ogamba kwanekia buna amasomayo bogenderare obotutukanu bonde bwensi botayo Fatikari Gisemba na mange Serikali yaburiwe bariye cinjira eryo kwenekia umuroberio bwa masomo abusa ngogendererwa buna abeire gawikiraniwa emergency ya Kenya kurwa cingaki cy'uburayi bwaye nyaguzira Mwai Kibaki umurai o gatatu wenze ya Kenya ense kere kugwena ense kere kugenderera weekend esingati ya mangana masomo sana kero konyora ense yetu ya Kenya yasoire kubeka mangana masomo kando yali ibintu binde unabona bakatanga affordable housing nare baile ko concentrate korosia affordable housing mo koroseria ekera abantu abana batabitu kwa school basome aya nigo akire maiga yekiganje kenene kenibo aiga emergency ya Kenya koraria buna kibesa ekyo kikobasira aborokiwa asa masomo kikeiwe korwa kishiringe kiribu 22 wika kishiringe kiribu 15 nemo asekera omworokiwa. The government they think it is a decision free and affordable education in this country. Waziri witu wa education Mheshimiwa Julius Ogamba aligereja mangana ayo kera abantu barabagenda ko mofeli onya bali ko mofeli yoli bono bali ko to fail bone ndo bananchi kukwana na bararia asabisi haye nigo omonogeri bwa barimu ose executive secretary w'ikiombe kyana orosagia rwa Nyamira Evans Obiri ateba serikali yaise kugenderera nenkwana eyo yogokeya kibesa ekiga nigo irakie guturubania amasomo onye beza ya capitation ya serikali giro jugotoka giro tukokonya abana bethi school enrollment wigegeneze ikiara abana bayibuli bayita abange mbaji wa afford wakane abana bawe fee nonye university funding is a big challenge nabatori yitoroje nga bono amasomo gutigararare amatajiri okazenze otu abaito komanyanga education ere equalizer lakini bona igresi tokoranga tekali kwa equalizer unless serikali esingatia mangana masomo na ande proper funding Chingaki echecho nigo Obiri amendire na goteba abarimu abanene nigo babeire bagwetera ubugima ubube gwetera ase ogotabaroro wechibesa chisaine echo chigosira amasomo ekibatebere abarayi nerebuya kokeania enjerembe chibesa chigotumeka asense ya Kenya eryo kwenekia kisemi chiabusa inkogendererwa chire muchandondi wensi utayo igobono nonya nkurumagega kibezigine njire batigarite nakyo bangire ko tubaje school iri kibruzo cyakana madeni nonya mpure mari cyito gaiga kirensaiga nakyo nyitagete abana babe funded kibeza barako ba funded rero nchiyo lakini tatako tebanga tigabali ende baligereri kire kiganja kirensemo mbali baira ni kibeza kiri kya free basic education kigende gusomya abana baito mbabere school. Hingo ripotera Gatembe kurase county eyeiga ya Nyamira Fatikari Gisemba.